ואם דל הוא ואין ידו מסגת ולקח כבש אחד אשם לתנופה לחפר עליו ועיסרון סולת אחד בלול בשמן למנחה ולא גשמן ושתי תורים או שני בני יונה אשר תשיג ידו והיה אחד חטאת והאחד עולה והביא אותם ביום השמיני לטהרתו אל הכהן אל פתח אוהל מועד לפני אדוני ולקח הכהן את כבש האשם ואת לוג השמן והניף אותם הכהן תנופה לפני אדוני ושחט את כבש האשם ולקח הכהן מדם האשם ונתן על תנוך אוזן המטהר הימנית ועל בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית ומן השמן יצוק הכהן על כף הכהן הסמלית והיזה הכהן באצבעו הימנית מן השמן אשר על כפו הסמלית שבע פעמים לפני אדוני ונתן הכהן מן השמן אשר על כפו על תנוך אוזן המטהר הימנית ועל בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית על מקום דם האשם והנותר מן השמן אשר על כף הכהן ייתן על ראש המטהר לכפר עליו לפני אדוני ועשה את האחד מן התורים או מן בני היונה מאשר תשיג ידו את אשר תשיג ידו את האחד חטאת ואת האחד עולה על המנחה וכיפר הכהן על המטהר לפני אדוני זאת תורת אשר בו נגע צרעת אשר לא תשיג ידו בטהרתו.